Batuk bukanlah suatu penyakit. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh terhadap iritasi tenggorokan. Iritasi tenggorokan bisa disebabkan karena debu dan kuman. Maka ketika batuk, kita mengeluarkan debu dan kuman. Untuk itu, lindungilah diri kita, keluarga kita, dan lingkungan kita dengan etika batuk. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar. Kita bisa menggunakan tisu ketika batuk, lalu buang, kemudian kita cuci tangan. Yang kedua, kita dapat menggunakan masker. Jika kita dalam keadaan darurat, tidak ada tisu ataupun masker, kita bisa menggunakan siku bagian dalam. Demikianlah etika batuk. Apabila kita batuk, gunakanlah etika batuk yang baik dan benar. Setiap orang berhak atas lingkungan yang bersih. Udara yang bersih merupakan kebutuhan setiap orang. Lindungilah diri kita, keluarga kita, dan lingkungan sekitar kita.